kardom ini karbiang long ra phan nili ka pachini ge la phelo je karbiang long autonomous council acm ake hai Tuliram Ronghang alangli kam cherai et aphianta elong ne dim elong adim bangke kam batahini sike claim la sila phelo tangka kadu gawi alangli ke cherai ke la phelo kadu gawi 877 crores la ke la phelo chief minister special package 50 crores la bangke 2017-18 la pen chief minister special package road improvement la bangke 100 crores la ke 2018-19 lo la pen stadium highway kamu kasemar anam pen 260 crores la pen MOS UPDS road MOS ke cheto la ke 350 crores lalo la pen ako do tulang finance minister special package 18 crores la pen one time special package la bangke 99 crores lasila kadu kawi pangrum et pen ke 877 crores lo lasi la bangsu akam nangkili anke ake ong dung ke alangli CM ake hai Tuliram Ronghang si ahem adonarapsi kache rai ke ong lo la daga bangke lasi la bangke ni paklang thek alang si ke ong lo la so aphisi tame alang li chera era phisa me kopia pot athelone la bangke chini ne delo lasi la bangke department na sorle rada phan pa chini noi je di fu along la improvement of road from first police point to DM road to Matipung Tini Ali lake 1060 km amitar lake lana mitar lasi ladaga bangke aprange la son hello chief minister special package 2017-18 lasi haladak pena bang poisa karilis ke la pelo rupees 932 crores point 76 lakhs only out of 50 crores released by the Gov of Assam one-time special grant to KACC during 2017-18 against the specific scheme. La so sida ke toklo la si 50 crores special package along pen la so first police point to DM road Matipung Tinali along si la bangke kasemar lo la ke 9 crores 32 lakhs ke 32 lakh 76,000 la bangke manin teron pi po amen ben si la so kam ke claim iglo la si la daga bang tum ke lang nam la pelo jil isi vera tuar ko son si patah ni ke claim lo pudam lo te la ke akola so tuar thaka la so tuar thaka chief minister special package 2018 tapi 19 tak 17-18 apa sa karilis alulo tak la bangga 2018-19 alulo la si la hello la pen alulo la pen la ke DPR lo nang tum lang ignoi la ke DPR lo improvement of road from first police point to DM road to Matipung Tinali length 1060 under chief minister special package for the year 2018-19 la hello DPR lo bangke la si la bang sualong batahini isiwa tuar ko son si ningkan siang bong e claim lo pudam lote la nang tum lai ngo 2018-19 special package la so akam ke chengke 1911-2018 anke la 9 crores 32 lakhs ka ulai bangke la bangke 17-12-2018 tamane chik November chiklo chenglo la 9 crores 32 lakhs lage aban afranga kama banglo lage la sohut bangke December poisa ulai lo la pu akimi chiklo jom ke chengde la phi aban adlong poisa la ulai lo la pen la akimi 18-19 ka ulai bangke total lage payment already made completion certificate long toke 11 crores 35 lakhs 12,544,000 lage 11 crores 35 lakhs 12,544 rupees lage la hello lasi la sola banke Dipok Das road division difu executive engineer alang lile lake rara phan pachini no ko son si isi vera tuar le alang litum patahini claim det ma inkan siang bong tata first phase second phase pugali atwar ta exact lo kiding ta 1060 la high lo ke claim bangke lasi la bangso adin ta nang tum chini lo lake atwar ta sitamen ni lia video bunai lo nang tu video ta lang noi lasi la hello lasi la puson na bang jong si ke claim pulotang te la Atangka jong si 877 crores jong si alangli chirai et era rada phanong si pachuklem long pulute dak kuson si tangka maharat long ka vedepo asi non ke rat ari deng tangka maha ka vedera bangke la ha heluang ek lo rada tunang tum lang ignoi tapi la dak bangke
alang li ka cerai ahin ajha ka bangke da em adona rap tum kelong nundo anut ka pre kam tum da kelong dun kom awe lapen ang pan ke chia susi la da ke ong lo ke chia so tum si ke ong lo la 877 cross alang li cerai at api ajha kan ke chia so lo lapen em ajha al asomar tum ba adona rap tum da kelong nundo lapen na bere ang tanam ni tum ke la dak long le der lo la si nang tum han tini nang pachini la phelo kasi si ya me ke hai nang li la so bangke ing ton igra rada pantal lang ignoi athe rat ke ladak li tum long ka chong dat ka chutulu thai ave ni lia phang ta than bom lo asida council pen si ka chuton throng arat si ke ong pinna ka pot asinang lila ka chere ada ka mang ton pen rada phang le ka kilang pon ni phan nang li bor i khap si nang li pham ta pachini lo asirat pham ta pachini lo to son si tangka mahala dak ili tum long ka dureure ma pugela si nang tum han kini la solam ni nang than lo plan dak pen kardok